Azul fell-awen, anda ma tellam. Taqsiṭ akka ara wen-d-awiɣ ass-agi, taqsiṭ, tamacahut n tɣerdayt. Di zzman, asmi yella ihedder yal cci, yella yiwen iteddu deg ubrid-is, d afellaḥ iteddu deg ubrid-is, ileḥḥu, imugger-d yiwet n tɣerdayt, iqerḥ-itt usemmiḍ, teqqim ur tezmir ara ad telḥu. Ihi, afellaḥ-nni tɣaḍ-it, iddem-itt-id, yerra-tt ɣer lǧib-is. Asmi teḥma, yuɣal-itt-id ṛṛuḥ, yuɣal Ṛebbi lɛalamin issufeɣ-as-tt-id si lǧib-is i ufellaḥ-nni, d ṣṣifa n tmeṭṭut, d ṣṣifa n tlemẓit neɣ n teqcict. Ihi, yeddem, yewwi-tt s axxam-is, ad tt-ittṛebbi d taqcict. Armi d asmi i meqqret, telḥeq i tizi n zzwaǧ, yenna-yas: "A yelli, tura aql-ikem meqqreḍ, ilaq ad tzewǧeḍ." Tenna-yas: "Nekkini ilaq-iyi ad aɣeɣ amdan, win i iḥercen akk di ddunit, win i iweɛren akk di ddunit, win usaḍ wis izemren." Tenna-yas: "Ala wagi ara yaɣ nekkini." Yekker-d ṣṣbeḥ, iruḥ yettnadi am wa irkelli i iweɛren di ddunit, am wa i ijehden di ddunit, am wa umi usaḍ wis izemren. Iteddu, yesteqsay, nnan-as: "A wlidi, d agu. Win i iweɛren mliḥ, win iǧehden mliḥ, d agu." Yuli ɣer wagu. Yenna-yas: "Azul fell-ak ay agu." As-iqqar: "Azul. Acu tebɣiḍ?" Yenna-yas: "A weddi, sɛiɣ taqcict ad ak-tt-fkeɣ. Waqila d kečč akk i iqeddren, i iǧehden." Yenna-yas: "A weddi, mačči d nekk i iǧehden." Ah! Yenna-yas: "D ṣṣeḥ jehdeɣ aṭas, mi wakken nekkini, aḍu iɣleb-iyi." "Amek i k-iɣleb?" As-iqqar: "Mi d-iɛedda waḍu ad iyi-yawi." Ah, yenna-yas: "Iruḥ ad teẓreḍ aḍu." Iruḥ, la ileḥḥu, yemmuger-d aḍu. Yenna-yas: "Azul fell-ak ay aḍu." Yenna-yas: "Azul. Acu tebɣiḍ?" Yenna-yas: "Sɛiɣ taqcict ad ak-tt-fkeɣ. Imi fat d kečč i iweɛren, kečč i iǧehden, kečč i iqeddren, ad k-fkeɣ taqcict." Yenna-yas: "A wlidi, d ṣṣeḥ nekk ǧehdeɣ, meɛna yella wi iǧehden kter-iw." "Anwa i iǧehden kter?" Yenna-yas: "D adrar." As-iqqar: "Nekkini mi d-wteɣ, mi d-wwḍeɣ s adrar ad ḥebseɣ. D adrar i d-yettarran." Iddem-d waḍu-nni, iddem-d urgaz-nni ufellaḥ-nni, ileḥḥu iruḥ s adrar. Isellem fell-as: "Azul fell-ak ay adrar." Yenna-yas: "Azul, acu tebɣiḍ?" Yenna-yas: "Sɛiɣ taqcict ad ak-tt-fkeɣ. Ttnadiɣ ɣef win i iqeddren, win iǧehden, ilaq ad s-tt-fkeɣ, nnan-iyi d kečč akk i iqeddren, kečč i ijehden." Yenna-yas: "A weddi, nekk d ṣṣeḥ jehdeɣ, meɛna yella wayen i d-iɣelben." "Acu i k-iɣelben?" Yenna-yas: "A weddi, i d-iɣelben d aɣerda. Ata twalaḍ acḥal iṭuṭac, acḥal n yexjaḍ i yexdem deg-i daki deg udrar." Yenna-yas: "D aɣerda i iǧehden fell-i nekkini." Ibren-d syenna imuqel. Yenna-yas: "Ziɣ kulci yettuɣal ɣer lḥedd-is, kulci yettuɣal ɣer laṣel-is. Taɣerdayt kan ilaq ad tt-yaɣ uɣerda." Lmeɛna n wawal, kulci ad yuɣal ɣer laṣel-is, kulci ad yuɣal ɣer lḥedd-is, nnig ubrid, ddaw ubrid, leqrar-is d abrid. Tanemmirt-nwen.